Jesu in a man takin kong gen in ah, mi khat peuh tui le Kha Siangtho tawh ci ngiat hi. John masa lian 5 a neu 7. Hih thu ah teci a pang thum om a, tuate pen kha, tui le sisan ahi uh hi. Hih thumte teci panna kibang kim hi. I simkhiat Topa'n ama kammalte a thakin thupha hong piaksak ta hen. Si tawh kisai in ah gen pah lehang, si tawh kisai in ah i tel ding in ah mawh sawpsianna hi in ah, sisan i cih pen mawhna silsianna, mawhna khempeuh maina, ahih kei leh takkhiatna cih bangin ah kigen thei hi. Thuciam Lui ah a lim na om in ah, tua pen bang hiam cih leh Israel mite in ah Pasian a biak uh takteh amau ut dandan a Pasian bia thei lo. A mawhna uh pen sah thei lo mahmah ahih manin ah, nisim gamtatnate ahi lo, i luahsuk mawhna, Adam le Evi panin ah i luahsuk nekkhialh mawhna pen sah lo mahmah ahih manin ah tua pen sisan na na kal hi. I mawhna a mai khit ciang bekin Pasian kiangah thu i nget ciangin ah hong dawng thei na hi pan ahih manin ah, tua hangin ah gan sisan tawh na na bia uh hi. Tua gan sisan tawh a biakna pen Paikhiatna a lian 12 a neu 13na hong i et tak ciangin ah, na na tuuno site khawng tawh na na bia uh ahi ve. Tua bangin ah ahih takteh amau hun lai-in ah kum khat ah khat vei ta hi mawk ahi ve. Kum khat in ah vokno khat tawh zong ci ni ei, lungdam ko sawm lo hiang ei. In ah i neih le neih loh thu khat ci ni. Sawmte ta le zong hi thei zong hi mai ding. A hiangin ah kilotlat khin lo ciah tua zong kisawm nawn lo ci ni. In ah amau pen hih hun lai-in ah, Thuciam Lui hun lai-in ah nei kong e cih paulap theih om vet lo. Tutung bel ko lem kei ung cih bang thei. Tua gan sisan a zat uh pen kum khat ta bek khan hi. A hiangin ah ei Thuciam Thak sungah hong lut takteh sisan kibua lo in ah, si kibua lo in ah mawhna mai lo cih takteh ei sisan tawh mawhna mai thei lo a, mawh nei i hih manin Jesu sisan hong kisam hi. Jesu sisan hong kisap takteh tua Jesu sisan in ah eite i mawhna panin ah hong sawpsiang hi. A kilamdanna pen Thuciam Lui lai-in ah kum khat in khat vei ta bawl uh a, a hiang Thuciam Thak ah Jesu sisan hong hih takteh khat vei bek a sisan a luanna in ah a tawntung khawm mawk hi. Halleluiah. Tua ahih mah bangin ah tuni in sisan tawh kisai in ah bang a deihna hiam cih leh i luahsuk mawhna khempeuh hong sawpsiansak, mawh sawpsianna hi. Tua sisan in ah mawhna khempeuh hong sawpsiansak hi ci-in ah a tom in ah gen ni. Nihna ah tui tawh kisai. Tui tawh kisai pen mithak suahna ahih kei leh gupngahna ci-in ah na kiciamteh hi. In ah Thuciam Lui lai-ah etsakna khat na na om in ah, tua pen Israel mite pen Pasian in honkhia in ah, a hiang kua zang hiam cih leh Moses na zang hi. Moses zang ahih ciangin amau Pharaoh kumpipa i ukna Egypt gam pan ah hong paikhiat tak uh ciangin ah San Tuipi na na om hi. Tua San Tuipi a kantanna ah Pasian vangliatna tawh tua San Tuipi kikhen ah amau leikeu tawnin pai hi. Tua pen, tua tui pen bang etsakna hiam cih leh amau a dinga gupngahna hi a, a hiangin ah amau ahi lo Egypt galkapte a dingin ah sihna na hi mawk ahi ve. Tua tengah tui teng kikhup let kik lian ahih ciangin si mawk ahi ve. A hiangin ah Israel mite Pasian nam teelte a dingin ah tua San Tuipi pen amau a dingin ah a nuntakna uh, nuntakna kizom a nuntak theihna uh hi in ah, amau dingin ah a gupngahna lampi uh cih pen i telsa hi. Paikhiatna lian 14 a neu 21 panin ah 31na sung i et ciangin ah na kidawk a, tua bek tham lo in ah Israel mite in ah San Tuipi a kantanna in ah tu laitak a dingin ah tui kiphumna etsakna hi ci-in ah Thuciam Thak ah na ki-review kik ahi ve. Tua ahih ciangin ah tuni in ah tui kiphum pen a na kul na hi mawk ahi ve. Thu i upna tui bekbek gen den kei ci-in ah pawlkhat ten gen in ah hi lo hi. Thuciam Thak sungah Lungdamna Johan a lian 3 a neu 5na sungah bang na ci? Jesu in a man takin kong gen in ah, mi khat peuh tui le Kha Siangtho tawh ci ngiat hi. Tua ahih ciangin ah Kha Siangtho tawh suak un, kam tuam pau zi un ci lo, tui tawh ci ngiatngiat ahih manin ah, tua tui tawh, tui le Kha Siangtho tawh a suak kikte pen Pasian ukna sung lut thei bek ding ci ahih ciangin ah, tua ahih ciangin ah tui pen kipai thei lo a, tua tui hangin ah mi thak i suahna pen bang? Pasian ta, tu sun in gen hi vang maw, a piangthak nai lote pen mi lui hi a, hong pianthak takteh Pasian a dingin ah mi thak hi i cih mah bangin mi thak i suahna pen tua tui hi a, a hangin ah Pasian thu pha vet lo a hih tui in hong piangthaksak cih bang om thei lo hi. Pasian thu i up khit takteh tua tui tawh, tui ah i kiphum a, Kha Siangtho i ngah takteh mi thak hi hi. Tua ahih mah bangin ah si kul nawn lo ci-in ah thugen khong om thei a, ahi zongin a sisan pen pai lo hi hang, tui zong pai lo hi hang. Tua ahih mah bangin ah tui in ah mi thak suahna le gupna i ngahna le Pasian ukna gam sung lut theihna hi cih pen tuni in ah a tom in ah gen nuam hang. A thumna le tawpna dingin ah kha thu. Kha tawh kisai in ah bang hiam cih leh eite hong veng den, tha hong pia, ahih kei leh hong makaih, hong thahatsak, hong thakhauhsak, lam hong lak cih bangin ah kizang hi. Tua ahih ciangin ah Thuciam Lui ah zong gentehna na om in ah, tua ei Thuciam Thak sungah pen Pasian pen lam hong lakpa hi a, i pai nading meivak hi a, amah in ah eite lampi hi, eite in i nuntaknapi hi i cih mah bangin, Thuciam Lui ah zong Israel mite in nuntakna na hi lo mahmah in ah, San Tuipi a kan khit uh tak ciangin manna kia hi ve. Tua manna pen bang ei a cihna hi ci, min hi lo. Amah a kiasukte i min hi lo in ah, amau lamdang sa lo hi ciang a bang a le, a bang peuhmah le a cih uh hi lel in ah, tua pen a min a paisuak hi in ah, tua pen Kha Siangtho etsakna hi. Tua ahih mah bangin ah Thuciam Lui ah si kipai kei, tui kipai kuan kei, Kha Siangtho nasepna manna kia a hun zui a, manna a kiat mah bangin ah, tuni Thuciam Thak hun ah zong a hun zui a Kha Siangtho pen i tungah tung thei den na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah si le tui bek tawh zong hi thei lo, kha kisam. Kha bek tawh zong kim tuan lo, si kisam. Tua ahih ciangin ah hih teng thum pen a kisam mahmah na hi in ah, tua ahih tak ciangin ah hih tengah Lai Siangtho sungah den in ah gukna panin ah simsuk leng, hih si tui kha tei teci panna pen a tun kibang kim hi a cihna pen tua hi ve. A theihna kibang cihna hi ve. A neipa, lam a lakpa khat cihna hi. Tua ahih tak ciangin ah si, tui, kha cih pen a na kisam mahmah ahi hi. Manna kia, Paikhiatna lian 16 a neu 14 panin ah 21na i muh mah bangin ah, tua manna a kiat tak ciang Israel mite bang ci, nungta hi. Amah an nek ding nei in ah a gilkial nawn lo in ah nungta hi. Tua ahih mah bangin ah tua hun laitakin ah manna phamawhsak ing e a ci na om leh a gilkial in si ding hi. Tu hun khangthak hun ciang zong Kha Siangtho khong kul kei i cih leh i kha gilkial in si ding hi hang. Kha Siangtho pen i kisap penpen hi a, Kha Siangtho pen eite i neih ngiat ding ahi hi. Den in ah i simna sungah bang na ci, Lungdamna Johan sungah bang na ci hiam cih leh, mi khat peuh tui le kha tawh na ci ngiat ahih manin ah, ei tui a piangthak khinte, tui, Jesu min tawh tui a kiphum khinte a dingin ah i maban pen a dang tampi om lo hi. Kha Siangtho ngah a kamtuam i pau ding tua pen kisam mahmah ahih manin ah, si tui kha ci-a teci pang thum ci-in ah i gengen buangin ah, hih sisan i nasepna bang, hih tui i nasepna bang, hih Kha Siangtho i nasepnate bang hiam? Hih si tui kha i cih den in ah bang hi mawk a le, cihna om thei manin ah, sisan in ah i mawhna khempeuh hong sawpsiangna hi a, tuak etsakna hi a, i mawhna khempeuh hong sawpsiang in ah, tui in ah tua thu hong sawpsiangpa i up tak ciangin tui sungah kiphum a, Pasian adingin ah mi thak hi-in gupna i ngahna hi a, Kha Siangtho in ah gupna i ngah khit teh vanah thakhat a lengto pah zal lo i ciangin, leitungah om lai phot i manin ah Satan zepnate, dawi gilo kau gilo nasepnate tuak kha thei i manin ah, tua ciangin ah ompih dingin ah Kha Siangtho na ci hi. Mate a lian 28 tang 20na i et tak ciangin Jesu in van a kahto ma in ah, note patau kei un aw, note pen hun bei dongin kong ompih ding hi, ci ve. Hun bei dongin ompih ding ci-in a iang amah van a kah hi. Nungzuite in theisiam lo hi, hun bei dong Jesu in hong ompih ding ci napi in, a bang a ci a le, ci ve. Ahi zongin ah ama gen a taksa tawh ompih den ding cihna hi lo a, en i muh loh zenzen hangin ah a Kha Siangtho tawh eite hong ompih den a, haksatna i tuah hun ciangin ah i sap le i kiang hong om den ding. Nuamna i tuah ciang, lawhcinna i tuah ciang, gentheihna i tuah ciang, mangbatna i tuah ciang, nuamna hileh dahna hileh a tomin i tuah ciangin i sap theih den dingin Topa pen i kiang a om den hi cih mangngilh kei ni. Amen. Tua hi mah bangin ah tuni-in note tawh hun bei dongin ah kong omkhawm ding hi, a ci Jesu in ah. Tuni-in nang le kei zong ompih ahih manin, ei a piangthak khinsate, si sisan luanna thute tel a, tui kiphumna thute tel sitset a, tua Kha Siangtho i makaihna, Kha Siangtho i hong makaihna kisamin, Kha Siangtho kineih a kisapna thute tuni-in ah i gen ahih manin, a za a ngaite in ah theihthakna le thathak lakna in ah a nei kim ciat dingin Topa mimal kim a dingin ah thakin thupha hong hisak ta hen.